Cóż za piękny poranek na tarnogórskiej ziemi. O, dobra, poszedłem w przeciwną stronę. Słuchajcie, kontynuujemy przygodę z lokalną organizacją turystyczną miasta Gwarków. Słuchajcie, dzisiaj kierujemy się z jednego srebrnego miasta do drugiego. Dzisiaj wracamy na tereny bliższe mojemu sercu, znaczy matecznik Niklausa. Bytoń. Z jednego srebrnego miasta skaczemy do drugiego srebrnego miasta, ale oczywiście nie w taki, nie tam, że na kole, albo busem, albo banom akurat nie idzie dojechać z TG na Bytoń. Pojedziemy tam legendarnymi górnośląskimi kolejami wąskotorowymi. Co? Jak ja nie zdąża? Łopierona, łopierona, łopierona. Nie wytrzyma. O, fajnie. Łociu. Łobala się. To ja nie będę odebrany z jakiegoś dworca po pańsku. I no mają mnie tukaś zwinąć. No chyba jakaś tu. Tak śpiewała Maryla Rodowicz. Wsiąść do pociągu, byle... Nie no właśnie, ja nie mogę wsiąść do byle jakiego. A podejdziemy, zobaczymy tu, co się dzieje. Coś tu cisną wagony. To wygląda całkiem jak wąski tor. Dobra, nie wytrzymia. Idziemy obejrzeć, co się tam dzieje. Mam nadzieję tylko, że mnie tu nie będą sokiści gonić. Tu fajnie widać, że tu też leciały tory. Tu jeszcze nawet jakieś ślady, jakieś stare podkłady leżą. No, te trasy, te linie, nie tylko ta wąskotorowa, ale ogólnie koleje w Polsce polikwidowały kupę tych połączeń. Ja jeszcze pamiętam, jak taka wąskotorowa Kleinbahnka jeździła przez dzisiejsze Żabie Doły w Bytomiu. Fajnie to wyglądało środkiem. Z jednej strony staw, z drugiej strony staw i środkiem jechała kolejka, ciągnęła wagoniki. Potem ta linia została zamknięta. Nasi specjaliści w temacie, to znaczy złomiarze, zaopiekowali się tym tak, że to znikło za moment. Opowiem Wam kompromitującą historię. Jako dziecko bardzo się interesowałem koleją i pociągami i często właśnie gdzieś dziadek woził mnie na przejazdy kolejowe. Wąskotorówki, normalnego toru gdzieś za dworcem w Bytomiu, czy właśnie na Żabich Dołach i moim hobby było, no myślę jak wielu z nas, ustawianie różnych rzeczy na torach, żeby je przejechał pociąg. No i o ile to jeszcze były kapsle, to pół bidy. Ale jak zacząłem już na torach stawiać takie konstrukcje, że mogło dojść do poważnej katastrofy, to już przestało być śmieszne. Ale to było z 25 lat temu. To mam nadzieję się już przedawniło i mam nadzieję, że żaden pociąg się nie wykoleił. No, przynajmniej nic mi o tym nie wiadomo. A druga sprawa była taka, że siedziałem kiedyś na takim torze jak ten z jakąś przyjaciółką w wieku tam, nie wiem, 4 lat, 5, 6 i tak się zagadaliśmy, że jedzie pociąg, to skapliśmy się dopiero jak był od nas może jakieś 10 metrów. Taka była pasjonująca rozmowa. Także dzieci i dorośli, nie bawcie się na torach. Zabieram Was. Jeszcze jedna rzecz związana z dzieciństwem i z pociągami, to miałem takie dziwne guilty pleasure. Obstawiam, że Wam też się kojarzą miło jakoś z dzieciństwem, z domem, jakieś zapachy konkretne, tak? Czy to na przykład zapach, nie wiem, jedzenia jakiegoś, które przygotowywane było u Was w domu rodzinnym, albo, nie wiem, babcia robiła, albo jakiś perfum, albo jakieś, nie wiem, pranie świeżo zrobione, albo po prostu taki charakterystyczny zapach domu, tak? Bo każdy dom, każde mieszkanie ma jakiś taki swój typowy zapach. To jednym z moich ulubionych zapachów, oprócz farby i rozpuszczalnika, które często czułem gdzieś tam za dziecka, będąc w piwnicy i pomagając dziadkowi przy jakimś majsterkowaniu. Drugim takim zapachem, który pamiętam do dziś, jest zapach takich podkładów kolejowych, a w zasadzie tej takiej bejcy, którą one często były nasączone.
Gdzieś tutaj chyba coś takiego widać, jakiś taki olej, jakaś taka bejca, jakaś taka substancja zabezpieczająca. Ten zapach, zwłaszcza przy gorącej pogodzie, w upalne lato, bardzo się unosi i bardzo mocno to było czuć. Zwłaszcza kiedy te tory były jeszcze często użytkowane, jeszcze tam z 20 lat temu, często konserwowane i rubo tym po prostu naszmarowane. I mi właśnie taki zapach unoszący się przy upalnej pogodzie, gdzieś w towarzystwie cykającego świerszcza i piekącego słońca na karku, to jest dzieciństwo w industrialnej rzeczywistości Górnego Śląska. Proszę Państwa, i to jest piękne i niech żałuje ten, co tego nie przeżył. I przy okazji, jeśli macie jakieś takie konkretne, dziwne, mile kojarzące się wonie, to piszcie, nie wstydźcie się. W końcu jesteśmy wśród przyjaciół. Nic co ludzkie nie jest nam obce. Dokonało się. Jadą. Dobry. Proszę Państwa, ale larmo pieronowe. W tym momencie, jak nie zostawiacie łapki w górę i suba, to wysiadacie. Tu Was zostawimy, przy rondzie. Daliście? No oby. Przy okazji oglądamy sobie, proszę, piękno ziemi tarnogórskiej. Stara chałupa. Tu jakie eleganckie chlewiki zadbane. To już jest rzadkość, to już w większości takie zostały pobulone. Za dziecka mój największy koszmar, pamiętam, to były te westernowe, salonowe drzwiczki, bo wyobraźcie sobie, Mikołaj wysokości pół metra idzie za mamusią i mamusia wyprzedaje mu soczystego boksa drzwiami. W ogóle dzisiaj my tą kolejką przejeżdżamy tylko odcinek, bo pełna trasa jest dłuższa. To zaczyna się w Bytomiu, jedziemy przez Sząbierki, Karp, Dąbrowę Miejską, Suchą Górę, Kopalnia Srebra, Tarnowskie Góry, Lasowice Zalew, Miasteczko Śląskie. Także to jest łącznie, o ile się nie mylę, chyba około 21 km takiej trasy. Udało się dotrzeć w takiej skróconej dzisiaj bardzo trasie, bo tylko do Karbia. Oryginalnie, tak jak mówiłem, z Miasteczka Śląskiego dotarlibyśmy aż na Bytom wąskotorowy, czyli tam, jeszcze tam dalej. A to już sami musicie się karnąć. A teraz tu w Karbiu, chociaż tu z widokiem, proszę, kopalnia Bobrek, elektrociepłownia Sząbierki, a my kierunek parowozownia. Witajcie na stacji Bytom Karp wąskotorowy. To jest największa obecnie stacja zachowana wąskotorowa w Polsce, serce górnośląskich kolei wąskotorowych. Kolei dość niezwykłej, bo najstarszej w Polsce, jednej z dwóch najstarszych na świecie. Powstaliśmy w roku 1853. Starsza jest tylko Festiniog Railway w Walii, w północnej Walii, w Wielkiej Brytanii, rok 1836. A po co ta nasza banka powstała? Do obsługi przemysłu. Słuchajcie, XIX wiek się zaczął, na Górny Śląsk dotarła rewolucja przemysłowa, zaczęło się odradzać górnictwo cynkowo-ołowiowe w Tarnowskich Górach, zaczęły powstawać kopalnie węgla, huty metali, no powstała potrzeba masowego przewozu towarów. Wcześniej do tego celu służyły wozy konne. A wóz konny, jak pewnie sobie zdajecie sprawę, ani szybki nie jest, ani nie ma dużej ładowności. Ba, jeszcze jedna rzecz. Nie mieliśmy żadnych przecież dróg takich, jak dzisiaj mamy asfaltowanych czy brukowanych.
brukowane ulice to były tylko w miastach, a i to tylko w tych większych. Więc co? Roztopy, trochę deszczu, droga zamienia się w błoto, wozy toną w tym błocie po osie, transport staje, tracimy czas, a czas to pieniądz. Dlatego w 1844 roku górnośląscy przemysłowcy stwierdzili, że trzeba coś z tym zrobić i sięgnęli po brytyjski wynalazek, czyli kolej wąskotorową. I ta linia, po której jeździmy dzisiaj z Bytomia do Miasteczka Śląskiego, w znacznej części powstała właśnie w 1853 roku, czyli już ponad 170 lat temu. Zaczynamy na dworcu w Bytomiu, który teraz sam po remoncie stał się, przynajmniej moim zdaniem, no dobrze, ale jestem pasjonatem kolejnictwa, więc mi się podoba wszystko, co z koleją, ale myślę, że jak sami zobaczycie, też Wam się spodoba. Także piękna hala peronowa, bytomska, świetnie odremontowana. Dalej jedziemy 10 minut, lądujemy tutaj na Karbiu, gdzie jesteśmy. Tutaj możecie wysiąść. W niedzielę zwiedzić stację z przewodnikiem, opowiadamy o historii kolei, o pracy kolejarzy. Pokazujemy Wam takie miejsca, gdzie normalnie podróżny nie wejdzie, na przykład nastawnie, czyli miejsce, z którego dyżurny ruchu kieruje ruchem pociągów, dba o bezpieczeństwo tego ruchu pociągów, tak? Możecie zobaczyć nasze małe muzeum, izbę tradycji, a przy okazji jakieś drobne sobie suweniry kupić. I jedziemy przez tereny poprzemysłowe. Piękny przykład tego, co szkody górnicze robią z krajobrazem. A dalej wjeżdżamy do Dąbrowy Miejskiej, tereny leśne, potem podmiejskie, lekko pofałdowane krajobrazy, pagóreczki, laski. Dojeżdżamy do kopalni zabytkowej, do przystanku kopalnia zabytkowa. 7 minut od przystanku znajduje się zabytkowa kopalnia srebra w Tarnowskich Górach. Jedyny obiekt w naszym województwie wpisany na Światową Listę Dziedzictwa UNESCO. 5 minut dalej stacja Tarnowskie Góry. Też parę minut tylko, żeby dojść do Starego Miasta w Tarnowskich Górach, które warto zwiedzić. Tarnowskie Góry to moim zdaniem jedno z najmniej docenianych, może inaczej powiem, najbardziej niedocenianych miast na Górnym Śląsku. Zachowało swój oryginalny klimat. I możecie z nami pojechać nad zalew Nakło-Hechło, przystanek Miasteczko Śląskie Zalew. To jest tylko 5 minut od samego zalewu. No i końcowa stacja Miasteczko Śląskie na obrzeżu tej uroczej miejscowości. Warto zobaczyć drewniany kościół Świętego Jerzego. No i ciekawostka, nasza stacja jest pierwszym przypadkiem w Polsce, gdzie dzięki staraniom władz samorządowych powstało centrum przesiadkowe obejmujące także stację kolei wąskotorowej, a nie tylko normalnotorowej. Podróżujemy wagonami letnimi, otwartymi, także wiatr we włosach, słońce w twarz, patrzeć za okno, a nawet za okno, przecież nie ma okien, to wagon letni, podziwiać widoki i po prostu się relaksować. Całą majówkę, 1, 2, 3, 4 maja jeździmy, a potem w każdą sobotę, niedzielę, święta, długie weekendy, aż do połowy września, przy czym przez maj i pierwsze 3 weekendy czerwca tylko do Tarnowskich Gór. Od ostatniego weekendu czerwca ruszamy już na całej trasie do Miasteczka Śląskiego. Zapraszamy też na specjalne wydarzenia. Pierwszym takim wydarzeniem będzie Noc Muzeów 17 maja. Potem w pierwszy weekend czerwca zapraszamy na Industriadę, czyli Święto Szlaku Zabytków Techniki Województwa Śląskiego. Jakbyście mieli jakieś pytania, zajrzyjcie na naszą stronę, tam jest telefon, zadzwonicie, opowiemy, odpowiemy, doradzimy. Tam w tym momencie w budynku parowozowni Bytom-Karb remontowany jest zabytkowy parowóz Rysiek, który też oprócz tego najbardziej popularnego środka transportu, który ja pamiętam od dziecka, również te składy w kierunku z Bytomia na Miasteczko Śląskie i nas odwozi, także już być może za niedługo wróci na tory, a tak jak ja pamiętam z lat dziecinnych, to właśnie taka lokomotywa była najpopularniejsza i to ona zawsze te składy ciągnęła. Nie ma żartów. Jak dacie 1000 łapek, to klupna w ten wagon i szpringna go w luft. Ej, ale kurde dziwne hantle. Dobra, pa. Mamy tutaj wagon serii, uwaga, to ja często takie hasło ustawiam na kompie. KDD XHS. 9000 kilo. To taka właśnie, bardzo typowa, jak ktoś się interesuje troszkę koleją, węglara. Ło, a tu taki borocek, ło, przkubany. To jest tamta lokomotywa w wersji The Last of Us. Kurde, tu dla fanów kolei, a wiem, że jest takich dużo wśród Was. W ogóle mam wrażenie, że tak zwani Mikole to stanowią bardzo dużą część świata internetu. Patrzcie, jakie tu są
Rarytasy. Co tam? Jest tam co fajnego. Te drzwiczki to takie lekko wykluczające. Te Eisenbahniorze to musieli być takie chudziutkie. Dzień dobry, szanowni państwo, bileciki do kontroli. Suba i łapkę zostawili? Także widzicie, że jest tutaj masa takich artefaktów świadczących o potędze kolejowej Górnego Śląska, no, która to była niezaprzeczalna. Jak ja się mądrze wysławiam, jak jakiś doktor. Także jeżeli są wśród Was fani kolei, a nie byli jeszcze tu w parowozowni na Karbiu, albo nie karnęli się jeszcze naszą Oberschlesische Schmalspurbahn. Górnośląska kolej wąskotorowa. Piękna, ciepła pogoda, po drodze. No zresztą, no przecież wszystko żeście widzieli. Ja to znam od dziecka i to jest nasz najlepszy bytomski, górnośląski towar eksportowy. Jedzie się, podziwia, po drodze mija się piękne, wielkie obiekty, elektrociepłownia Szambierki choćby, o tu za drzewami się wyłania. Piękne okoliczności przyrody, lasy, drzewa, roślinność. Do tego dojeżdżacie sobie do Karbia, do parowozowni zabytkowej, do kopalni srebra, zalew nad Chechło, tam się poopalać, popływać na kiełbaskę, do miasteczka śląskiego. No a wy tam jakieś Seszele i inne głupoty. A no i tak jak ostatnio mówiłem i przypominam, że jakbyście skorzystali z jednej z takich atrakcji, jak na przykład właśnie przejażdżka górnośląskimi kolejami wąskotorowymi, albo odwiedzili kopalnię srebra, albo poszli na jeden z zorganizowanych spacerów po Bytomiu albo po Tarnowskich Górach, to będziecie mogli dostać takie zniżki u zaprzyjaźnionych partnerów miast gwarków, a o tym wszystkim to przeczytacie pod spodem na www.miastagwarków.pl. Ja bym ich zatrudnił w PKP zamiast lokomotyw. Byłoby na pewno szybciej. Dziadek mnie zabierał na jakiś wyłączony tor i ja sobie wtedy normalnie brałem, przeciepowałem za dziecka taką zwrotnicę. Znaczy, mam nadzieję, że to był nieczynny tor faktycznie. To jest mój obowiązkowy punkt każdych wakacji, każdego lata. Ja muszę przynajmniej jedną przejażdżkę od Bytomia na miasteczko odbyć, wysiąść sobie wcześniej na zalewie, na Hechle, tam z wędzarni kiełbaskę, wuścika. To musi być. A tu jakie mi się udaje przy okazji znaleźć piękne artefakty. Patrzcie to. No już takie, kurde, obulone do połowy, ale w dalszym ciągu jakie piękne. Chliwiki. Tu fajny zagródek. Jest tak ciepło, a jak wiadomo, jak jest ciepło, to trzeba spożywać płyny. Dobre, to teraz się trochę przejdziemy, obejrzymy, co jest los na Bytuniu w wersji dla widzów z Polski. Teraz przespacerujemy się i zobaczymy, co się dzieje w mieście Bytom. Szłoby tak, ale to nie po sportowemu. O! By the way, może bym się kiedyś nauczył jeździć na rolkach. Ale dobra, to jest tak po leku z tymi ekstremalnymi sportami. Jezu, jaki ten zid z gorki. No, to wio. Szybka ciekawostka kleinfeldzka rowerowa. Ten kościół Serca Pana Jezusa to była kiedyś hala sportowa, jakaś taka, no ćwiczyli tam. Tolek, żeś mi zepsuł jazdę. Jako że rynek na Bytuniu już troszkę ożył i są nawet niezłe jaja.
Ale trzeba przyznać, że jednak na rynku, na górach większe jaja. Ale za to u nas większy rynek, także jest równowaga. Tu jest wodopój. Co tam? Nawadniajcie się, drodzy Państwo. Oczywiście bezalkoholowo. Proszę Państwa, ale urokliwe, żeby się nie obalił. Miasto Bytom to nie jest tylko gnicie na rynku pod Parizolem. To są okoliczności przyrody. Tu proszę, za mną, proszę. I to jest w majówkę grillowanie, ale oczywiście w bezpiecznych, wyznaczonych warunkach. Proszę, proszę, zapraszam. Proszę, takie okoliczności przyrody w sercu wielkiego, przemysłowego miasta. Gdzie takie coś macie jeszcze? Gdzie? Nie ma. Aha! Tak zwane Topole, Hidden Gem of Bytom. Tam kiedyś była taka plaża i tam się kąpałem. Tam żeśmy grillowali. Oczywiście nie wolno się było kąpać, ale to... Grillowanie majówkowe tylko w absolutnie bezpiecznych warunkach. Śmieci tu ładnie do wora, a nie do jeziora. I oczywiście po spożyciu alkoholu nigdy nie włazimy do wody. Ale wy na pewno żeście nic nie spożywali, to wy możecie. Za jakiś czas cały też rynek nasz ma być gruntownie przebudowany. Jak on ma wyglądać dokładnie po tej przebudowie? No tego jeszcze nie wie nikt. Ma być więcej jakiejś małej architektury, więcej roślinności. No, czemu nie? A ja dzisiaj dziękuję Wam pięknie za uwagę, żeście się ze mną wybrali na taką fajną wycieczkę. Odwiedźcie stronę Górnośląskich Kolei Wąskotorowych i Miasta Gwarków. Macie to poniżej. Widziałem, że te filmy fajnie oglądają i że się Wam podobają. To może będą jeszcze następne. Tak naprawdę to wiem, że będą. Także zostawcie jakąś ocenę, komentarz. Trzymcie rękę na pulsie. Bydymy, jak się to godo po śląsku, in touch.